In price laung niya kiyawa' sin asawa sin, in bulawan kiyawa' sin asawa mu amura. Sa' laung niya timaas sabab in ina' mu laung niya kimawa'. Unu in hinang sin anak sin usug, miyadtu siya pa ina' niya, "Ina', bubuan na ba in singsing yan sabab laung niya in malaag di' na mapatut magsingsing malaag na kaw." Hiyuhu' sin ina' in singsing ampa diyuhal pa anak sin siya, "Yari na laung niya kaw anak ku, kalasahan kawa' in singsing ini," ampa siya dimagan pa guwa'. Pagdagan niya pa guwa', magtuy simaukkan in asawa iyan sa pinasawa niya. "Unu na isab in hinang mu pa ina' mu?" Basta in kahalan sin bihaun. Hangkan na in agama Islam diyaak in usug mami sin nagdara ibadat, bukun nagdara lingkat. In sambung kaniya sin asawa, "Unu na isab in hinang mu kan ina' mu? Unu na madtu in ina' mu adakala di' na isab hipatun in anak ta." Babysitter in ina' in labas. Ha waktu kaw piyag-anak, sakit. Ha waktu kaw yaun ha guwa' piyalaggu', susa. Sambil kaw limaggu', susa. Ha bihaun nakaanak kaw dihilan mu na isab susa. Iyurul niya hi ina' niya pa guwa', iyapas niya hi ina' niya. Sabab in kabugaan niya bukun karuwalan siya hi ina' niya, sabab sin di' na hipatun in anak sin siya. Iyurul niya hi ina' niya, diyara in bulawan. Laung niya kan ina' niya, "Kawa' in bulawan ini, ina'." Ha supaya maipat in anak sin siya, dihil niya magbalik in bulawan. "Kawa' in bulawan ini, ina'." Laung kaniya hi ina' niya timutu' in luha'. "O kaw anak ku kamanghuran kalasahan, misan pa hipu' mu in buttun ku sin gallang iban sin kabulawan, di' na laung niya maig in pangdada' ku kaymu. Di' na maig in pangdada' ku kaymu." Maka mu pangadjian hari di kissa ini duwa. In ha bichara sadja sin anak pamarayaw pa duwa ma' sin siya, ibadat dakula'. In himumungan sin anak pa ina' niya kalasahan ta kaw mahalga' dayn ha alta'. Maug kaw imiyan. Maug kaw imiyan kan ina' mu kalasahan ta kaw. Maug kaw dumawag ipun kan ina' mu ipakita' mu kalasahan mu siya. Mayta' in parkala' babai ampa kiyatilahan mu riya Sambuwanga. Di' mu kaingatan in tarik in sira in istori sin siya. Paglugusan sin ikaw baran mu sambil tungaan disug gumuwa' kaw pa guwa' dan mamilun ha supaya kateksan mu siya. Kateksan mu ra baha' in ina'. Naasubu mu ra baha' in ina' mu. Kunu pa kaw tumagad. Ha katu' taniyu yaun ipaguwa' nila in lasa nila kan ina' nila bang miyatay. Ampa sila tumangis. Ampa sila imiyan kalasahan. Ampa sila maginangtu. In parkala' ini piyanglangan na sin sara'. Ha bihaun buhi' pa in ina' mu. Ha bihaun malasig pa in baran mu. Saut hambuuk kaw taymanghud ku agama Islam, pangayu' kaw kaampunan. Sabab ha anak, wayruun dapat misan pa unu in mahinang sin ikaw laung mu wala' aku nakahinang dusa. Ha tiyap-tiyap kangānan anak awn pagkukulang pa maas sin siya. Di' na kita kuma' ayat sin Allahu Ta'ala biya' diin in siksa' sin manusiya' sumulang ha maas sin siya. Kuma' kita kissa manunjuki ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn hambuuk usug ha jaman sin Rasul pagngānan hi Alqamah. In kaawnan sin siya taga asawa, sarta' iban sin ina' niya malaas na. Ha waktu man siya nakaasawa, diyā niya hi ina' niya dayn ha bāy niya sibi'-sibi' madtu pa bāy niya. Awn na bāy niya, naghambuuk sila, ina' niya iban asawa niya. Harun sila ha lawm sin bāy, marayaw in kabuhianan sin sila, damikkiyan marayaw in pagmaas sin siya. Hambuuk adlaw, nagluwag siya. Biyutang niya in pagkaun muna-muna lay pa asawa niya. Ampa niya kiyabutangan hi ina' niya. Ampa lain. Duun man sila nagkaun, nainu-inu siya kan ina' niya, hi ina' niya bukun na marayaw in kakaun niya. Bukun niya sin kainatag na in pagkaun. Sambil naubus sila nagkaun hi ina' niya namait. Laung niya, "Didtu na aku ha sipak bāy ku, ha supaya aku," laung niya, "di' na makadisturbo kaniyu. Ha supaya," laung niya, "marayaw kamu," laung niya, "dindi." Laung hi Alkama, "Ayaw, di' na kaw, ina'." Sa' wala' kiyananaman hi Alkama ha parkala' ini awn nahinang sin siya dusa, kiyadugal sin ina' sin siya. Transfer ina' niya pa sipak bāy. Hi Alkama iban sin asawa niya. Limabay pila adlaw nasakit hi Alkama. Harun man siya nasakit, ubatan-ubatan siya sin asawa niya. Sambil simubra man in sakit niya, biyaytaan niya in asawa niya. "Kadtu kaw," laung niya, "pa Rasul, baytai," laung niya, "in aku nasakit." Yaku in asawa niya. Miyadtu in asawa hi Alkama pa Rasul, laung niya, "Ya Rasulullah, hi Alkama napakit." Miyadtu in asawa niya. Laung sin Rasul, diyaak niya in tū sahabat, hipapakita in kahalan hi Alkama. Ammar bin Yasir, Ali bin Abi Talib, Salman Al-Farisi. Diyaak niya madtu pa bāy hi Alkama. Ha waktu man pagkita' madtu pa bāy hi Alkama sin tū sahabat, kita' nila in kahalan hi Alkama malamma na. Nagbalik sila pa Rasul. Ha limabay pila adlaw biyaytaan na isab sin Alkama, laung niya, "Ya, lakaw asawa ku." Sumagawa' di' na siya makabichara, timuas in simud iban sin dila' sin siya. Laung niya ha asawa niya, nagdihil siya sign language pa asawa niya, "Kadtu kaw pa Rasul, pabayta' in kahalan ku di' na makabichara." Miyadtu in asawa niya pa Rasul, nagbayta' sin kahalan hi Alkama di' na makabichara, timuas in dila' iban sin simud. Hari tuman in babai yaun, sambil laung sin Rasul, "Ya kamu tū sahabat, agari niyu laung in asawa hi Alkama pa bāy hi Alkama." Pagkita' man madtu ha lawang pa sila, kita' nila in kahalan hi Alkama, timutungas in dila' iban sin simud. Di' siya makabichara, tikudlu' in dila' niya. Nagbalik in tū sahabat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' iban sin asawa. Laung sin Rasul pa asawa, "Unu in jimatu kaniyu iban hi Alkama ha waktu kamu hambuuk bāy?" Laung sin asawa yaun pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Wayruun, ya Rasulullah. Sumagawa' awn hambuuk parkala' kaymu-inuhan ku hi ina' niya bakas ha bāy namu' ini." Laung sin Rasul, "Patawagan niyu laung in ina' hi Alkama. Atawa kan aku in madtu kaniya." Miyadtu na isab in tū sahabat pa ina' hi Alkama, namayta', "Pakadtuun kaw sin Rasul atawa kan laung niya, ya Rasul, in mari kaymu." Maas babai, nagtungkud siya madtu pa Rasul. "Ya Rasulullah, labbayk." "Unu laung niya, ya Rasulullah, in kagunahan sin ikaw?" Laung kaniya sin Rasul, "Baytai aku sin kahalan sin ikaw iban hi Alkama." Laung sin babai yaun, "Wayruun kahalan sin kami." Laung sin Rasul, "Di' jimatu in jimatu kan Alkama, buat malaingkan awn jimatu kaniyu duwa. Di' tumugas in simud iban dila' hi Alkama, buat malaingkan awn jimatu kaniyu duun karuwa." Laung sin maas babai yaun, "Bunnal. Halihaun ya Rasulullah, baytaun ku kaymu unu in jimatu." Laung kaniya sin Rasul, "Unu?" Hambuuk adlaw laung niya nagbutang siya laung niya kakaun pa asawa niya. Sa' laung niya, tiyagnaan niya laung niya in lay pagbutang pa asawa niya, bukun na kāku'. Ha duun han laung niya di' siya makakaun sahingga aku in kumaun muna. Hi Zainal Abidin, naasubu siya sin hambuuk estudyante niya. "Mayta' kaw laung niya kumaun hambuuk lay iban hi ina' mu? Mayta' laung niya ya kaw guru wayruun lay niyu?" Zainul Abidin. Laung hi Zainul Abidin, "Malisu' aku laung niya kumaun duwa in lay namu', duwa in lay hi ina', duwa in lay ku, duwa in lamay. Mayta'? Sabab laung niya adakala' bang aku laung niya kumaun makakuri aku laung niya panagnaan lamay, mangdada' hi ina' ku, amu yadtu in kabugaan ku, hikasud ku pa lawm sin narka' sin Allah." Isa. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha tiyap-tiyap taga maas, duwa maas, ukab in lawang sin surga' sin Allah. Hisiyu-siyu in mabaya' umukab sin lawang, madtu siya pa maas sin siya magmarayaw. Hisiyu-siyu in mabaya' umukab sin lawang sin surga' niya, tagnaan niya pa duwa maas sin siya. Laung sin maas babai yaun pa Rasul, "In kiyarugalan ku, piyangdadaan ku kan Alkama, biyutang niya in panagnaan lay kaunun, dayn duun laung niya ha asawa niya bukun kāku', amu na in piyangdadaan." Parkala' sini-sini, asubuhun bahan. Pila dayn ha manga dusa nahinang sin ikaw pa ina' sin ikaw. Pila dayn ha manga bichara nabichara sin ikaw wala' mu katagtawbatan pa Allah. Bukun ka dayn ha naman ha pagka-elementary sin kitaniyu, sambil pa high school sin kitaniyu, sambil miyabut kitaniyu bihaun pa college. Pila dayn ha manga kaanakan in bichara nila pa maas sin sila mataas. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلا تقل لهما أف. Ayaw kamu magpataas sin tingug niyu dayn ha duwa maas sin kamu. Hukuman niya haram. Bang in kaawnan hi Alkama bihadtu sadja in nahinang niya, piyaragbu sin Allah Ta'ala magtuy in iqab, in siksa' kaniya, biya' diin in manusiya' nagpataas sin tingug. Biya' diin in anak sumukna' pa maas sin siya. Laung sin Rasul, kawa' kamu tali. Duul kamu tali. Haruun man nagduul in manga sahabat, laung sin Rasul, kawaan niyu hi Alkama, hiulit niyu pa lawm sin kari. Laung sin maas babai, "Ya Rasulullah, mayta' mu sunugun in anak ku?" Sabab laung niya malingkat pa katagnaan niya in siksa' kaniya di ha dunya bukun mabisa. Sabab laung niya mas masakit in siksa' kaniya ha adlaw kiyamat. Ha supaya gumaan in siksa' kaniya, tagnaan ta na asal di. Ha parkala' kaunun. Ha parkala' pagbutang lahi. Laung sin Rasul, tagnaan ta na in siksa' kaniya dayn di, ha supaya gumaan gaan ha adlaw kiyamat. Biya' diin na maha in kahalan sin kitaniyu. Bang in kaawnan hi Alkamah hipasunuk sin Rasul sabab nangdada' hi ina' niya, sabab sin pagbutang sin lahi niya, di' na in kahalan sin kitaniyu. Ku ha agama Islam, bukun pakarasaw, way palit. Buhi' pa hi ina', makusug pa hi ama'. Chance sin kitaniyu ha puas sin khutba, puas sin Jumaah. Adlaw mahamulya, adlaw paghaylaya sin manga sila kamiskinan, manga kitaniyu kamaapan. Ha manga dusa nahinang sin kitaniyu, pamaas sin kitaniyu. Laung sin Rasul, sunugun. Laung sin maas babai, ayaw ya Rasulullah. أشهد الله بدمائه وأنت ومن حولك أني قد غفرت لغلام. Pasaksihun ku in Allahu Ta'ala ha pangatud sin siya iban sin ikaw Rasul iban sin katan nakakita'. Iyampun ku na hi Alkamah in bata' yan. Laung sin Rasul, kitaa niya in kahalan hi Alkamah. Adakala siyabbut sin maas in iyampun niya in anak niya sabab masipug siya kāku'. Kitaa niya hi Alkamah. Miyadtu hi Ammar, miyadtu hi Yasir, miyadtu hi Ali, miyadtu hi Salman. Ahay hi Alkamah. Wala' pa sila dimatung pa bāy hi Alkamah, diyungu' nila in yan hi Alkamah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ampa siya dito. Miyatay hi Alkamah, ha waktu man in yan hi ina' niya, iyampun ku na hi Alkamah. Nakalapit siya, la ilaha illallah, ha waktu in yan hi ina' niya, iyampun ku hi Alkamah. Pila dayn ha manga kaanakan. Miyatay sadja hi ina' nila, wala' sila nakayan, ya ina', ampuna aku. Ina', kalasahan ta kaw. Pakaran mu baha' taymanghud. Pakaran mu baha' bapa'. Pakaran mu baha' sir. Subay na mapatay siya, ampa kaw in yan, ina', ampuna aku. فلا ينفع الندم. Di' na magmumpaat in susud. Imaw ku agama Islam. Usug sin kitaniyu yari pa. Pigsi ba hi ina' mu? Baytai ba hi ina' mu? Padanama ba kan ina' mu? Pakitaa ba kan ina' mu in lasa sin ikaw? Laung sin Rasul, hawak in price laung niya siya.